Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini kita menemukan banyak sekali mainan berlumpur teman-teman. Wow, lumpurnya sangat tebal. Kita bersihkan ya teman-teman. Wow, ini mainan apa ya teman-teman? Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini kita menemukan mobil Pertamina. Widih, gokil. Kita masukkan ke dalam keranjang teman-teman. Wow, ini ada yang kecil sekali teman-teman. Widih, widih, sangat berlumpur. Wadidaw, lihat ini teman-teman. Kita menemukan mobil dump truck. Wow, mantul sih. Kita masukkan dalam keranjang teman-teman. Wow, lihat ini teman-teman. Sangat berlumpur. Widih, widih. Kita bersihkan ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini kita menemukan mobil monster. Widih, widih, gokil. Wow, lihat teman-teman. Ini ada yang kecil sekali teman-teman. Widih, widih, kita bersihkan teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini kita menemukan mobil kontainer. Wow, tung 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 tralala. Mantul, mantul. Widih, widih, gokil ya. Wow, lihat teman-teman. Widih, widih, sangat tebal lumpurnya. Kita bersihkan ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ternyata ini mobil patwal polisi. Wih, cappuccino assassino. Keren. Kita taruh dalam keranjang teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ini yang besar sekali. Kita bersihkan teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Di sini ada mobil Lamborghini. Wih, tung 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 tralala. Gokil sih. Wow. Wih, lihat teman-teman. Masih banyak sekali mainan yang berlumpur. Wow, kita bersihkan yang ini dulu ya teman-teman. Wow, lihat ini teman-teman. Di sini ada kereta Thomas. Wow, kereta Thomasnya berwarna hijau teman-teman. Gokil. Kita taruh dalam keranjang. Wow, lihat teman-teman. Banyak sekali mainan yang berlumpur ya teman-teman. Widih, ini mainan apa ya? Wow, lihat teman-teman. Di sini kita menemukan mobil truk pengangkut sampah. Wow, cappuccino assassino. Mantul-mantul surantul. Widih. Wadidaw, lihat teman-teman. Sepertinya ini mainan berwarna kuning. Kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini kita menemukan mobil mixer truk. Wow, berwarna kuning teman-teman. Widih, mantul-mantul. Wow, lihat teman-teman. Masih ada 4 mainan yang belum kita bersihkan. Widih, kita bersihkan yang ini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk pengangkut batu.
Wow, gokil. Keren sekali ya teman-teman. Widih, lihat ini teman-teman. Wow, berwarna merah. Kotor sekali ya teman-teman. Kita bersihkan. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman. Di sini kita menemukan mobil damkar. Wow, mantul-mantul. Widih, widih. Lihat ini teman-teman. Wow, sangat tebal lumpurnya ya teman-teman. Mari kita bersihkan. Widih, lihat teman-teman. Di sini kita menemukan tank baja. Wow, mantul-mantul. Widih, kita masukkan dalam keranjang. Wow, lihat teman-teman. Ini mainan yang terakhir. Widih, ini sepertinya ada baling-balingnya teman-teman. Wow, kita bersihkan. Widih, lihat teman-teman. Kita menemukan pesawat helikopter. Wow, keren ya teman-teman. Berwarna merah. Widih, kita masukkan ke dalam keranjang. Wow, lihat teman-teman. Keranjangnya sudah penuh. Kita lanjut besok lagi. Bye-bye.